Chalanes, a esta Vortex 250 le hicieron medio ajuste y viene por ruido en el motor. Me trajeron esta Vortex 250 al taller porque presenta un ruido que al prender la moto suena. Ahorita no lo voy a prender porque ya más o menos identifiqué de dónde es el ruido. Generalmente cuando es un ruido es porque un tornillo se zafó o algo, pero platicando con el cliente me dice que lo llevaron a otro taller o con un amigo que tiene otro taller y le hicieron un medio ajuste, se puede decir, porque le cambiaron el cilindro. Entonces le cambiaron el cilindro, traía un ruido y que no sé qué. Entonces y que ya aventaba humo. Entonces le hicieron ese medio ajuste o reemplazo de cilindro más o menos. Pero cuando le entregaron la motito, avanzó normal, o sea, todo normal hasta los 2 días. Cuando se le entregan un viernes y el domingo ya no, al ir andando empezó a sonar como si algo se atorara, como si un metal pegara con algo. Entonces la paró, la dejó en su casa y ya después me la trajo a mí. Ya se la saben, chalanes, siempre que se la llevan otro mecánico me la traen a mí para que repare las cosas que hizo mal el mecánico. No estoy criticando a ningún mecánico, no estoy criticando a ningún otro taller, pero es generalmente lo que pasa. En conclusión, ya revisé un poquito la moto, ya la prendí. No la debe de prender cuando es un ruido, tienes que revisar. Pero ahorita, en esta ocasión la empecé a desarmar y la revisé, o la eché a andar para ver de dónde más o menos era el ruido. Y el ruido venía de acá. No venía de acá o no venía de punterías, que es lo habitual, ¿no? Cuando cambian un cilindro, no sé, calibran mal o tienen flojo un balancín o se le botó algo. Y me di cuenta que venía el ruido exactamente de aquí. Entonces, como manera de identificar de dónde viene el ruido, y es un consejo que les doy yo, chalanes, que en cuanto les llega a pasar algo en sus motos, no las muevan, párenlas y no las muevan, no las muevan de ahí. Como consejo, chalanes, como consejo. Y ya lo siguiente es quitar el tapón de aceite, y con una lamparita, chalanes, una lamparita, me fijé por aquí. Generalmente lo hago para ver si no hay una tuerca a la vista o algún componente antes de desarmar que esté mal. Ahí se alcanza a ver, chalanes. ¿Qué alcanzan a ver ahí? Hay una tuerca floja. Dejen ver si puedo meter un desarmador o algo para que se den cuenta de que es la tuerca que es esta tuerca. Y si le hacen así, se mueve. Está floja. Ahí se ve la tuerca. Se ve. Y el ruido es porque está pegando con los tornillos de ahí. Entonces lo que nos toca hacer es retirar el aceite y quitar esta tapa para cerciorarnos de que efectivamente esté mal acomodado algo. Y encontramos las sorpresas que siempre nos encontramos con que algo no hicieron bien y rompieron algo. Entonces vamos a ver hasta dónde está el daño. Y para eso nos pasamos de este lado, ya que estas, como tienen el escape muy abajo, disculpen la luz, pero como pega la luz en el piso, se refleja bastante. Pero acá está el tapón de drenado, tiene que quitar esto con una llave 24, con un dado, con una expansión, es 24 milímetros. Igual les sugiero que quiten esta para que no se chorre todo de aceite por acá. Para quitar esta pieza o este embellecedor tiene 3 tornillos, 1, 2 y el tercero. Y es con una llave Allen del número 5. Vamos a retirar estos 3 tornillos para que nos deje sacar el aceite. Como consejo, basta nada más con quitar estos 2 tornillos de aquí que sujetan esta parte y aflojar para que la pieza, si no la van a quitar, la pongan así de ladito, nada más por si quieren hacer nada más el cambio de aceite. Para quitar este tornillo ocuparemos un dado, como ya les había dicho, un dado 24 milímetros. Aquí está, 24 milímetros para poder quitar y una extensión para poder introducirlo con el maneral y poderlo aflojar, porque generalmente luego viene muy apretado, depende del mecánico que haya antecedido nuestra reparación. Y es por lo que generalmente los aprietan bastante, porque luego ocupan la pistola o le aprietan mucha fuerza. Entonces, para que selle, pero como trae una gomita, se sella aunque no le aprietes así muy fuerte. Entonces vamos a quitarlo. Y esto es a lo que me refería, no digan, estaba bien apretado este tornillo, este tapón. Ahorita ya lo aflojé, pero está muy, pero muy apretado. Y hasta con el maneral me costó un trabajo quitarlo. Pero ya una vez que ya le habían aflojado, ponen una bandejita
para que no les caiga el aceite por todos lados. De por sí es un reguero porque va a caer aquí y se hace un reguero de aceite. Entonces lo aflojamos con la misma herramienta. Ahí está el tapón. Y vamos a aflojar para que caiga en ese recipiente. Pues lo aflojamos de esta forma, esperando hasta que ya no empate. Ahí. Y lo detenemos con la misma herramienta, detenemos el tapón para que no hagamos un reguero. Y una vez que empiece a salir el aceite, lo agarramos de esta forma para que no se nos quede ahí adentro. Lo dejamos escurrir para poder sacar el resorte y el filtro del aceite, el filtro de lámina. Más con las manos sacamos este y también nos viene con el filtro de aceite. Lo dejamos que se escurra tantito. Toma, los voy a limpiar, los voy a lavar, pero lo dejamos que escurra tantito porque no me haga un relajo de aceite. Y ya los ponemos aquí. Entonces vean, siempre se hace un reguero. Si no lo hacen con cuidado, siempre se va a hacer un reguero de aceite, porque pegan a esta parte y se empieza, depende cómo tengan el escape, luego lo tienen así como más para acá y se empieza a escurrir todo el aceite por todo el escape. Y además vamos a esperar a que se termine de vaciar el aceite. Le acaban de hacer el ajuste, les digo, pero el aceite sí se ve negro. A lo mejor volvieron a ocupar el mismo aceite, que sí se ve bastante oscuro, pero quién sabe. Yo le voy a poner aceite nuevo. Ahora nos pasamos de este lado de la moto y con este barniz vamos a hacer unas marcas, chavales, para que todos los tornillos nos coincidan. Miren, yo tengo esta reglita con una marca. Entonces lo que voy a hacer va a ser destapar el barniz y ponerle la misma marca verde a un tornillo, uno que no se mueva, pues ponerle una marca a este tornillo y a la tapa de motor. ¿Esto para qué o con qué fin lo hago? Para acordarme, porque no somos perfectos, chalanes. También se nos puede llegar a equivocar en algún momento la secuencia de los tornillos, o podemos agarrar y alguien nos puede botar los tornillos, o yo tengo más clientes y me pueden distraer y se me puede olvidar el orden de los tornillos. Entonces ya con esto ya no hay pierde. Yo se los recomiendo. Primero empecé con una cajita de cartón, pero hice esto y ya con eso pues me siento yo más seguro también de que estoy haciendo bien el trabajo. Entonces ahorita que se seque voy a empezar a quitar todos los tornillos de alrededor. Aquí ya no importa cuántos sean, bueno, sí importan, pero ya los voy yo poniendo en un orden. Recuerden aflojarlos primero en forma de cruz, que esta tapa no se dobla, chalanes. Pueden aflojarla así como vienen, pero por seguridad siempre se deben aflojar en cruz. Entonces vamos a aflojar de aquí hacia acá y les vamos a ir colocando aquí el de la marca aquí, y así nos vamos empezando hasta que completemos la planilla para poder retirar esta tapa y darnos cuenta de lo que hay atrás. Entonces también vamos a retirar el chicote del clutch. Este se retira con una llave 12 milímetros y vamos a aflojar esta tuerca. Tenemos que aflojar las dos, pero esta tuerca es la primera que vamos a aflojar para que se afloje. Y ya una vez floja ya nos deja sacar esta para quitar el chicote del clutch. Entonces una vez que lo quitamos, jalamos para poder retirar el otro. Y una vez que ya bajó, si tiene una campanita, nada más lo sacamos por ahí. Ahí está. Así se saca el chicote de clutch. Y para que no nos estorbe, lo sacamos de donde va, o de su basecita, y lo pasamos por arriba. Nada más para que no nos estorbe, lo ponemos acá arriba. No nos estorbe en quitar esta pieza como tal. Y para quitar los tornillos de la tapa ocuparemos una matraca con un dado 8 milímetros y empezaremos a aflojarlos. Antes de retirar los tornillos debemos de aflojar todos. Bueno, como recomendación. Luego hay chalanes que me corrigen y me dicen, no, es que debes de aflojarlos con la pistola, con el taladro, con el aflojador de tornillos o con el desatornillador. Se quemó, chalanes, el desatornillador, entonces también lo tengo que hacer manual. Y no pasa nada, así también te aseguras de que todas las cuerdas estén bien. Pero
se cuesta un poquito más de tiempo, nada más. Con las herramientas agilizamos un poquito más el trabajo. Ya que los tenemos así aflojos, todos, ahora sí ya quitamos el primero, que es el de aquí, con la herramienta que les digo. Que si tuviera el desatornillador, pues es de volada sacar todos los tornillos. Entonces los tengo que hacer con la mano. Entonces, uno por uno los vamos a ir sacando. Y una vez afuera, los vamos a colocar en la tapa, o en la planilla, o en la cajita que tengamos, o en un lugar seguro donde no sepamos que no se nos van a mover el orden y podamos poner los tornillos como van. Como esta viene de otro taller, de otro ajuste, miren, se ve brillante. Entonces no sé si pusieron bien los tornillos, me daré cuenta cuando los vaya poniendo, pero por lo mientras los pondré así en su orden, que yo considere que está bien. Entonces vamos a seguir con los demás tornillos. Vamos a retirar de la misma forma que retiré este, vamos a retirar todos los demás. Una vez que retiramos todos los tornillos y los pusimos en la basecita, también cuidando o tomando en cuenta la base del clutch. Aquí sí les dejé sus tornillos como son, para que no se vayan a perder, los dejé así. Entonces ya no nos falta quitar esta tapa. Estos no se los quité porque estos son del filtro de aceite. Entonces no hay necesidad de quitarlos ahorita por el momento. A menos de que nos encontremos otra cosa, pues ya lo quito. Pero vamos a quitar esta pieza. Para quitar la tapa me voy a ayudar de este martillo de goma. Darle unos ligeros golpecillos para que empiece a salir la tapita. Y como necesito las dos manos para poder quitar la tapita, entonces déjenlo, pongo en el tripié. Como les dije, a esta moto ya le habían hecho una reparación, por esta razón tiene la junta nueva. Y a la vista, por lo menos en la tapa, no se ve nada malo. Acá. Miren, esta es la tuerca que yo les decía. Y se ve con desgaste. Mira, se ve con desgaste. Entonces este era el ruido, pero pegaba aquí con este tornillo. Sí, porque desde aquí se ve la mira del tapón del aceite. Sí, está el tapón. El tapón y con este tornillo empataba. Entonces esta tuerca pegaba aquí con y por eso se oía el ruido y por eso no lo dejaba salir. Entonces el ruido provenía de esta tuerca. Aquí se ven los golpes de esta tuerca, y esta tuerca sujeta esta arandela de aquí, vean, y este engrane de aquí. Entonces cuando la prendían, por eso es que sonaba. Miren, obviamente lo detiene el clutch. Miren, hasta está filoso el clutch. Lo detiene el clutch para que no se salga y no pero si se hubiera salido, hubiera hecho un relajo aquí y hubiera deshecho el clutch. Pero el clutch también se ve nuevo, o sea, no se ve mal. Ahorita voy a checar más, pero sí, miren, aquí en el clutch. Sí, miren, chalones, aquí en el clutch se ve el desgaste. O sea, se ve que esta pieza rozaba aquí. Con el clutch. Vamos a darle la vuelta a ver si puedo. Con una mano no creo, porque son motos más grandes, entonces no creo poderle dar la vuelta así. Pero vamos a ver este lado. Sí, miren, tiene desgaste ahí. No tiene mucho, no se ve rebajado ni nada, pero sí tiene un poco de desgaste. Entonces sí es por esto, porque se zafó la tuerca y este empezó a bailar. De este lado hasta este se siente filoso. Y empezó a bailar todo. Ahora ya que nos cercioramos de que todos los tornillos estén bien apretados, los apreté otro poquito, pero sí se ve que movieron aquí otras cosas. Entonces ya los apreté de nuevo todos bien. Que las patas de clutch o que los tornillos del clutch estén bien asegurados, que gire bien esta tapita. Esta tapita embona aquí, porque luego no hay videos de cómo vienen armados. Entonces, y esta embona
Aquí, por aquí sale el aceite para que se lubrique bien el motor de la moto. Entonces vamos a ponerle, bueno, vamos a limpiar primero con un papel aquí para retirar lo más que podamos de grasa. No se les olvide también retirar la rondana o arandela y también dar una limpiadita. ¿Ah? Lo que vamos a hacer, les digo, es dar una limpiada. Esto es lo que sonaba. Entonces lo que voy a hacer, ya que no vi ningún otro componente que estuviera en riesgo o que estuviera mal colocado, lo que voy a hacer es limpiarlo bien para poder poner este fijador de tornillos. Colocamos la rondana, esta no tiene ninguna posición, y la colocamos de esta forma. Hay veces que es mejor quitar el clutch para poder apretar bien, pero en este caso no lo voy a hacer yo. Y introducimos la tuerquita, esta sí tiene una forma, esto va hacia afuera y esto va hacia adentro. Lo introducimos aquí, pero primero le vamos a poner en la cuerda, le vamos a poner el líquido fijador de tornillos. Le van a poner solamente unas gotitas, tiene un dispensador esta, y le van a poner solamente unas gotitas a la cuerda. Lo que vamos a meter se va a pintar de rojo y eso nos va a ayudar a que se apriete más y no se salga ya. De igual forma le vamos a poner a la cuerda que vamos a unir aquí. Vamos aquí tantito y le vamos a poner aquí a la cuerda. Unas cuantas gotitas para que nos asegure bien la tuerca. Pues ahora sí ya vamos a introducir la tuerca. Con la mano ya te la apretamos. Le metemos un desarmador por la parte de abajo para que agarre los dientes de aquí y nos deje apretar. Ya que lo apretamos lo suficiente con las herramientas que tenemos y que ya no se mueve, chalanes, vean, ya no se mueve, ya está ahí metido. Entonces ahora sí voy a quitar la canastilla. Esto era más para asegurarnos de que sí apretó bien. Entonces en lo que se seca tantito, yo lo recomiendo hacer así. En lo que se seca tantito el sellador de tornillos o de tuercas, con un dado 10, es un dado 27. Ajá. Es un dado 27, que es el que entra aquí. Como ven, no entra aquí. Entonces le voy a dar yo un apriete con la pistola de impacto, nada más para que no se salga ya. Ya está bien apretado, pero por si las dudas, chalas. Entonces lo que voy a hacer va a ser quitar la canastilla, o el clutch como tal, nada más para apretar esta pieza. Una vez que los aflojen, tienen que salir así. Junto con esta fichita, que es el empujador del clutch. Tiene una forma en espiral. Lo va aquí y le ponemos acá, porque no se nos vaya a perder, no se pierda el orden de los tornillos, y sacamos los resortes. Que para este caso son 6. Sacamos los resortes y vamos por la pistola de impacto para quitar esta tuerca que es en un dado castillo. Entonces con la pistola de impacto le vamos a dar aquí hacia atrás para sacar esta tuerca. Como ven, esta tuerquita tiene su forma, tiene un lado. Asegúrense de ponerla bien. Aquí también tiene una arandela.
pueden sacar todo completo. Y lo sacamos todo completo, ¿no? Con su buje. Con un buje. Uy. ¿Ah? Acá hay una arandela. Acá hay una rondana. Entonces ya quitamos todo esto para poderle dar la vuelta a este, para poderle apretar con la pistola de impacto. Ya solo nos queda apretarlo con el dado 1/16 o 27 milímetros. Para poder terminar esta reparación. Como ven, ahorita que la apreté empezó a sangrar otra vez, a sacar el líquido que nos soltaba, porque nos hacía falta un impulso de fuerza para que este quedara ya bien fijo. La tuerquita con la pistola de impacto ya sabemos bien que no se va a zafar. Ahora sí volvemos a colocar todo lo que tenemos acá, que es el clutch, la canasta, los resortes, todo eso, para poder poner su tapita y terminar con el diagnóstico de reparación de esta Vortex. Tengan cuidado con los dedos. Una vez que colocamos todo en su sitio de nuevo y apretamos y torqueamos todo ya bien, que este era el problema, entonces, y eso porque no escuchaba, prendía bien la moto, pero dejaron flojos ese tornillo nada más. Entonces, como conclusión, chalane, siempre, más bien esto es como conclusión para mecánicos, para compas mecánicos, para amigos, para maestros mecánicos, siempre revisen bien sus tornillos, vaya, que los aprieten bien, porque luego nos sobran tornillos a todos los mecánicos. A mí no, pero todos los demás. Y dos, denle garantía de su trabajo a sus clientes, amigos mecánicos, siempre denle garantía. Si haces el trabajo bien, no hay por qué dar garantía. Generalmente, o sea, sí me llega a pasar a mí también que pueda tener algún detalle por garantía, pero son mínimos. Ya cuando le haces el trabajo bien, son mínimos los detalles que vas a hacer. Y a lo mejor nada más es porque el cliente es quisquilloso y dice, ay, es que se le oye un ruido. En este caso, ese quisquillo o esa incertidumbre del cliente de decir, es que se le oye un ruido, sí era válida. Porque en este caso sí había un tornillo que estaba, o una tuerca que estaba floja. Y eso pudo haber desencadenado una reparación mayor. Entonces nada más pongan atención, chalanes, también con sus cosas. Vamos a poner la tapa ya para terminar con esta reparación o con este diagnóstico, vaya, diagnóstico reparación, que no es muy costoso, seamos sinceros. Cuesta más el aceite para esta moto que lo que le voy a cobrar. Entonces nos queda poner otra vez la tapa. Limpiamos porque no rompí la junta, porque la junta es nueva. Les digo, había una reparación anterior y pusieron ellos y se encargaron de poner una junta nueva. Entonces, como la junta está nueva y no la dañé o no se daña cuando está muy nueva y no ha sentado todavía el motor, entonces se puede poner esa junta. Y así como quitamos la tapa, la vamos a poner. La agarramos aquí, sí. Ya ahí embonó. Listo, ahí nada más. Y empezamos a poner nuestros tornillos. Una vez que pusimos todos los tornillos en la tapa, vamos a poner el clutch. Otra vez lo ponemos así, estiramos, metemos, atornillamos y lo metemos aquí. Aquí está. Ahí está. Y nomás estiramos y bajamos hasta donde nos marque, Si vieron cómo lo estiré, para que se estire nada más lo empujan así. Y hasta donde les marque es donde va a estar la límite o el límite de su clutch. Ya de ahí nada más depende como quieran, si está más flojo o más duro, como lo quieren. Pero yo por lo menos lo voy a dejar así, que es lo estándar, se puede decir. Y lo voy a apretar tantito. Eso ya depende del cliente. Ya nada más nos falta venir de este lado y colocar las piezas que ya hemos lavado, como el filtro de aceite y el tapón, que vean, ya los lavé. Para que se entregue todo limpio, entonces hay que poner este tapón para empezar a vertir el aceite. Ya para colocar de nuevo el tapón, nos aseguramos que esté limpio. Agarramos un trapito, papel de baño, lo que ustedes tengan a la mano, para limpiar aquí. Para que no quede el sello con humedad o con aceite, vaya. Esto nomás es como recomendación. Limpiamos. No ponemos silicón ni nada de esas tonterías aquí. En dado caso de que llegue a fugar por ahí, se cambia el retén o el O-ring que lleva aquí. Pero generalmente no pasa, yo no entiendo por qué le ponen ahí. Pero ahorita le vamos a poner de esta forma. Y vamos a poner primero ahí.
Lo estoy haciendo lento, pero es más rápido. Y posterior a eso, nada más el tapón lo hacemos embonar con el resorte y lo metemos de esta forma. Listo. Ya nada más apretamos con el dedo 24 y con el maneral. Obviamente no a morir, porque luego se pasan de listos, se apretan bien feo. Pero lo apretamos aquí, ya nada más para verter o vaciar el aceite nuevo a la moto. Ahí está, nada más con ese apriete, échale. No se vayan a pasar de litros si le quieren apretar más fuerza, porque luego no se puede quitar y se rompe. Mira, ahí se ve, ya se ve el taponcito limpio. La moto se ve sucia, pero el tapón debe de estar limpio. O el trabajo que ustedes hagan debe de estar de lo mejor posible, con limpieza y eficiencia. Nos falta también colocar esta pieza con sus dos tornillitos nada más. Eso es rápido. Ya casi estamos por terminar, chalanes. Recuerden, estos videos los hago lo más parecido a como se hace en el taller, con las dificultades. Ya vieron las dificultades que van apareciendo. Miren, hasta me pegué con el pinche con el clutch. Con las dificultades que van apareciendo más bien en la mecánica. Así que vamos a quitar este tapón para vertir, bueno, para poner el embudo, para vertir o para rellenar o para llenar de aceite la caja y podamos encender y ver si nos quedó bien. Este lleva más o menos unos 1 litro 300 más o menos. Aquí sí pásense un poquito, pónganle 1 litro 400 más o menos para que tenga buena lubricación el motor. Solamente como recomendación, no lo dice el manual, lo digo yo y es una recomendación nada más. Vamos a echarle aceite para echarla a prender. Ahora sí ya se le quitó el ruido. Y también como consejo, si sienten que tiene un ruido su moto o algo extraño, no la circulen, no vayan a querer a andar así con la moto y darle run, porque eso puede llegar a ocasionar graves daños en su motor. En este caso, el chavo sintió que se oía de más y la paró. O sea, la dejó ahí y ya no la movió hasta que me la trajo a mí para el diagnóstico, para la reparación, vaya. Una vez que le pusimos todo el aceite, ya la tapamos con su taponcito. Vamos a probar, ahora sí vamos a hacer chonguitos, chalanes. ¿Cuáles chonguitos? Siempre salen bien aquí las cosas. Pues vamos a prender para ver si sigue el ruido. Como ven, ya no tiene ruido. Bueno, el ruido habitual de esta moto que luego es rara, pero ya no tiene ese ruido. Ya se apagó. Vamos a pasarnos de este lado. Está como que mal carburada, pero ya no se escucha tanto el ruido. Ya no se escucha, ¿no? Se escuchaba algo aquí y ya no se escucha, porque esa tuerca era la que hacía el ruido. Hace un ruido como si estuviera girando algo ahí. O sea, ya no tienes el ruido. Ya no nos queda poner todas las demás piezas que le quitábamos, el asiento y todo, ya para terminar esta reparación más o menos. Listo, chalanes, una reparación más, costos y mano de obra al final del video.